I'm praying against umoya ongafuni utshata. I'm praying against a spirit that does not want to get married. Demon ezikuvalele kwicala lomtshato. There are some demons blocking in the set of marriage. Sathana bakuvalele kwicala lomtshato. Satan are blocking in the set of marriage. So we need to pray. Tungtandas. Phofu uyafuna utshata? Do you want to get married? Angisaqondi ngoba ndiyafuna Ha? utshata ngoba. Andiva. Angisaqondi uba ndiyafuna utshata ngoba. I Why? don't think I want to get married. Let's talk why. Why? Because kukhuluma ngomtshato kuwe and then awusaqondi. And then you Why don't ungasaqondi? You don't think you want marriage anymore. I think it's because of a delay leyo papa yomtshato. Because Yeah. it's delayed my life. So now you feel like kulate uba mawutshate. You feel like it's late for you to get married. Naye into enezokwenzeka xa ubona uba kulate uba mawutshate. What will happen when you see it's late? For you, Akuzoba late bathandana uzale. you don't be late for you to date and Which give means birth. wena ke ngoku wenza ubomi bakho bube tough You are ngokunokwakho. making your life to be more difficult. Was the moment usithi no kulate uba ndingatshata. When you say it's late for So me to get akuzoba married, late uba mawuzale. don't be late for you to have. So Get into pregnant. ezakubetha ke ngoku ngomso. What will be a problem tomorrow? La bantwana bakho Your children abazofana nabanye abantwana won't be like other children. baza kuhlupha ngomso. They'll bother you tomorrow. Xa ngabana bebona abatata babo bengekho caleni kwakho When they see that their fathers bazaba not yingxaki present. ngomso. And uThixo uzayenza mabom loo nto And God will do that intentionally. ngenxa yento yobana endani buthandaza against umoya Instead of praying against a spirit obonayo uba awufuni ungena that emtshatweni. you see does not want to enter marriage, So uyayekela cala you just leave and that then side to be. uzoqhubeka uthethe ube nabantwana. And you'll just didn't So have which children. means uba nomntwana kule indoda We'll have a child this omnye man uba ngowenye and another man, omnye uzawuba ngowenye. and then another child with different fathers. Awukwazi uphila that kind of life so ubonile ukukhanya. You can't live that kind of Into life when you eyenzeke see the ebantwini light. abangangeni ecaweni abangakasindiswa. People have not been saved yet. Izinto ezenzeka kubo ezo. These are things that happens to them. Okay, ntombi yakho le? This is your daughter. Okay. So even naye Even her udinga ufunda kuwe. needs to learn from But you. otherwise if le life uyiphila awuyihoyi If those uzakwenza are going to- uzakwenza le nto yenziwe nguwe. Phofu ke lo Well, what Satan happened? wenza le nto kuzayenza nakuye. Will also do it in her life. And then your daughter's life operate as like well. a curse. Operate like a curse. So we need to pray against lo moya ukuvalele kwicala lemitshato. You need to pray against the spirit blocking in the Yes, set of ungathi marriage. give up uvaliwe. You have blocked that Ngathi side. uyibone njengento uvaliwe. Don't just say it's somebody have blocked. Bakuvalile. They have blocked you there. Bakuvalile. Enxaba phaa ekugqibeleni bafuna uve kabuhlungu. At the end, when Phaa you feel ekugqibeleni uzawuva pain, kabuhlungu xa lo enotata wakhe omnye notata wakhe omnye notata wakhe. when your So children have iziba different mandi fathers, ncam ngomso ebomini bakho. So we need to pray against land, okay? you need to pray against it. Yes, we need to pray against land. All You right? need to pray against it. Yes, yes. Okulandelayo, The next thing, you need to pray ubakam. you need to pray to be calm. Njengoba ubakam. Because if awukho calm, If you're not calm, ukho uzambalekisa. you'll make him run away. Okay? You need to be calm. Be calm. Indlela uThixo akudale ngayo ngumuntu ocalm, but God created you to be a calm bona person. unala nalento engathi yenyuka kancane. Okay? In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Yes. Yes, Satan. Out. Phuma. The mighty name of Jesus. Ngegama The likaYesu. life in Now out. life out. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Out. Phuma. In the mighty name of Jesus Christ. Ngegama likaYesu. Moya You spirit, yahambe life in you are living her life. out. Phuma. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Come out, you Phuma. demon. Out. Phuma. Out. Phuma. Yes. Out. Phuma. Yes, promise. Yes. Lo moya lento yenze oseliyenze kuline family. What the spirit has done in the line of Mawufike family. kuwe ungakwazi win. It must not be able, it must not win in your life. Also bona indlela also ba attacking ngayo family yakho le. It could be a way they've Indlela attacked your ba attacka family. ngayo family yakho ba ungabikho ndoda ehlalayo. There'd be no man who Ungabikho ndoda stays. ehlalayo. Okay? No man must stay. So we need to pray, but pray against Lord, okay? We pray and I Yes, pray against receive it. receive umtshato wakho. Receive Take your it. marriage. Receive umtshato wakho. Receive your Okay. marriage. You need to pray for mama. You to pray for your mother. Okay? Thandaza umama wakho, okay? Pray for your mother. Mama wakho unqonele into right. Mother, decide the Nawe right thing. unqonela umama wakho into right. Decide the right thing for your Mthandaze mother. umama wakho, And pray okay? for your mother. Yes, into oyicingayo
Whatever you think, right mama That is right about her. beke emthandazweni uyesu uzayenza. put it in Okay? prayer and Jesus will do it. Yes, receive in Jesus' name. Okay. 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 I pray ukuthi kwicala lezifundo zakho receive a favor. I receive the academic Line to yemfundo. receive favor. Kulayini yokufunda bona Academic, ifavor kaThixo. receive the favor of God. Okay? Kulayini yemfundo. Academics, Le favor this favor iyakunceda ubungaphazamiseki. will make you not to be distracted, Ungaphazamiswa zezinye izinto. not be Okay? distracted by other things. Receive a favor kwicala lezifundo zakho. Receive favor in your Okay? studies. Favor kwicala lezifundo zakho. Favor in your studies. Okay. Favor. Yes. Yes. Jonga. Lendi beka phansi kwakho ifavor What I'm kwizifundo laying zakho. upon you is favor, Okay? So that ungaphazamiseki. so that you don't get disturbed. Ungaphazamiseki. You don't get Already disturbed. Satan senezinto akuphazamisa ngazo. There are things that But Satan disturbs with. they release favor phezu kwakho. As I'm releasing favor Yenza upon you, ungaphazamiseki ukwazi ufocus kakuhle so efundweni that you zakho. can disturb and Okay? focus well. Yes. Yes. Siyavala. Yes, my father. Elingekho aweba elibandla lelapha lidinga kanyani bani belapha. They need me to be here. Elibandla le-overflow. The Jesus. church of the overflow. Okay, let's talk. Kwenzekani la? Uthe man of God xa umthandazela wathi pray against umoya ongafuni uchate. Wathi la moya ulo sebenza even nasefamilini. Yeah. Man of God uyayivuma lonto usisi. Unomntana omdala ona 19 years. Zanga chate notata wakhe. Ezibabutshilo wathi la moya uzakwenza abantwana bakho bebe notata abahlukeneyo. Unomnye umntana ngoku man of God. Kwenye indoda une 3 years ekunye nale ndoda. Akuthethiswa nto ngomtshato. No lobola. Akho lobola my father. Minyaka emithathu. For 3 years. Mithathu. Ngexesha omnye umuntu edibana nomuntu kwinyanga zintathu. Well, 3 months a meet. Kule yesine The fourth bayachatana. one they get married. What about abantu abadibene inyanga eyi-1? What about people who meant for 1 month Kwinyanga yesibini and the next month kuyalotyolwa they are paying the kuyachatwana. lobola price and they get married? So wena funeka ibe yi-5 years. It must be 5 years with you. Nakula 5 years Even in that 5 years, akho lobola. there's no lobola. Iminyaka emithathu. 3 years. You know, sometimes xa uqhele kakhulu uphila ukwi-life yojola, When you're so used in life of dating, imijolo, ila 3 years kuyo yongxaki. it's no problem. Because it's like when uphila life yojola You ka. are just living a life of dating. Come out kula life. Come out of that life. Phuma kula life yojola. Come out of the life of Laa dating. mntu othi akuthanda makalobole, That person who loves you must makakutshate. lobola you and marry you. Uba akathethi thetha wena. If they don't speak first, speak first. Ethi uthi undilobola nini? When are you marrying me? Thetha wena. Speak first. Uthule le ndoda? Why are you keeping quiet? Ucinga le ndoda? Are you begging this man? Phela kwe bantu babhinqileyo. Women, Ndingumntu oyindoda ne? I'm a man as well. Phela kwenda kufuneka uyicenga indoda. It's one thing must not beg, it's a man. Wesengenamali. Especially the one who does not have Xelela money. uba No, andizohlalela uhlalela loo nto. I will not stay for that. Saya phakathi kwabantu ndingekho mhle I will go to people not beautiful. awunohlala iminyaka emininzi nga. You can't remain for many Lesiqhubeleke years. siya- Man of God ezutheke la moya awuqala ngapha kuye upha efamilini la moya bamangachati okula family. Man of God uthi kokwabo bayi5 baze izintombi ziyi5 azichatanga. Oyi1 man of God unabantwana abadala kulandoda. Wabona abantwana abadala ayinchati wazichata wazisa. Ke Akwabikho lobola. Ngobona abantwana abadala mandizise kule ndoda. Uthi ayanceda into naleyo bakhanga hlale kamandi kulamtshato. Uthi kukhona khona ngoku abantwana sebena omnye na 28 years uqala kuswa lo mbinana yezonkomo. uyabona la moya? Do you see that spirit? Lo moya udileyisa yena. It's delaying her, Thana ozidelay kula life. causing delay in her life. Jesus. Talk umkhonto maka sekunika uconfess ngokwakho. Khawuconfirm ngokwakho uthini? Confirm what you're saying. Cela umbambele mic. Confirm wena uthini? Confirm what you're Nkosi saying. papa. Papa kuyinene into bangabana ikhona idelay emchatweni njengoba bezitshilo. Utata we firstborn yami
wayefuna ukunditshata wayeseyile uyovela ekhaya kodwa kwavela ingxabano zento yoba watshita so ndayistopa loo nto leyo yomtshato esefuna ukunditshata so emveni koko ke ngoku akukhange kubekho nto ithethisekayo ngomtshato so nalona ke ngoku endinayo khona into ithethisekayo ngomtshato liyinene neli lento yoba ndikham but kwezi ntsuku ndingumntu onomoya ophezulu ndiyakhawuleza uba nomsindo As Babu Chilo, my father, wathi ukham ngokwendalo kodwa ngoku ngenxa yezinto utshintshile usekho kham. Wathi man of God loo nto ke ingamenza nalusebomini bakho utata omntana abaleke sifuna uva kuloo ndawo kusisi. injalo baba ndiye ndibe nomsindo ngento nje ezincinci ndivele umoya wami ube phezulu and then ke ngoku singavani ngenxeni yaloo nto and then umuntu endiphilisana naye ngoku ngumZulu othandayo kakhulu ukuhlonelwa no so akayithandi into yoba sibe siphikisana and nam ke ngoku andifuni uyekela andifuni ibele lakhe lokugqibela ndifuna ibele lam ilizwe lokugqibela Eva engilofuna kuve wena One engilofuna implementing kuve here. yena akho mntu ufuna uthobela omnye phakathi kwethu sibayi-2 and then ke ngoku papa i-background yasekhaya bonke abazali bethu batshata bayi-10 kulo mamam bayi-10 and then ke ngoku kucalela kulo tatam sibahlanu amantombi mathathu asitshatanga sonke kucalela kulo mamam umnye otshatileyo usister wethu lo mdala nguye lo ndithi naye ixesha elide ethandana nomyeni wakhe ngoku into ya 2 years back into yoba makuyovelwa endlini ba ayolotyolwa umntana wakhe oqala nobuna ngapi How old is umntwana your wakhe son? uqala uzoba na-29 kulo nyaka lo khona bekuqala kuyiwa kuye ewe papa umntana wakho na 29 okay ye wayengafunwa ngumyeni wakhe inguye umntu emane elandelelena elahlwa funeka elandele emva kwakhe usibali ave ba usibali nanku uhamba kule ndawo nentombazana azithuthe endlini aleqeke akhwele ayoleqa usibali nale ntombazana usibali alikhuphe ngomlomo ba akamfuni so naye wazifaka kuye wade ke wahlala kuba beqala ke ngokuyovelwa kulo 2 years back ayolotyolwa wow niyaziva lo ndaba Can you hear this? yena ndithe thandazela into yobana Pray uphile umnqweno kaThixo the desire of God. umnqweno kaThixo baphumelela uthandazele Desire of mawube God will njalo prosper. ngobomi bakho umnqweno For your kaThixo baphila uthandazele mawube njalo ebomini bakho Pray about the umnqweno desire of God kaThixo to be like that in your life. baphumelela uthandazela umnqweno uThixo anawo ngobomi bakho Pray for the desire that God has Oba upon your namnqweno mawube life. njalo hallelujah khawuleza thi mfasa I don't have Amen, time. man of God. Yeah. When you're praying for her, you spoke with her and said that she needs to pray about marriage. She has been delayed when it comes to marriage. And this spirit that is blocking marriages, it did not start with her, but also has been working in her family. Yeah. And this spirit, as she responded, man of God, when you asked whether she still want to get married because she has been delayed. She responded that she's not sure anymore. Man of God, he will further on show her that when you're not sure, it will be easy for this spirit to continue its mission, making you to have different fathers of your children. And this can put you under pressure, in under so much hardship because of having children with different fathers. She's confirmed, man of God, that she has a 19-year-old daughter. That the 19-year-old daughter, man of God, the father of that child wanted to marry her, and they were about to pay the lobola. There was about to be a wedding, but she cancelled it because her partner cheated. Going back to the spirit that does not want marriages in her family. And the second thing she's saying, man of God, is that she has sisters in her father's side and on her mother's side, but there's no one who has been married out of the 5 sisters. And she's saying that one of her sisters has been dating this partner for more than 29 years. They have Yeah. a child that is 29 years old this year, but they've never been lobolat, men of God, until the woman herself, her sister, went and took herself to the in-laws as a bride. Okay. They meant to not honor it by paying the bride price first. And only 2 years ago from this year did their husband start bringing the little money to Okay. come and propose marriage to the woman's family.
And she's saying that she also lived with anger. She lives with anger, man of God. The other thing you saw is that she needs to pray for calmness, because you can see that by nature she's a person of calmness, but things have changed her. She's confirming that, man of God, her current partner that she has a child with, she's been with him for 3 years. There's no talk of marriage with this partner of hers. And she's saying that in this part, in their relationship, as a person who's not calm, her partner is Zulu, and then he demands respect and to be honored as a man in the household. But because that she's not calm, she wants her word to be the last one, and yet the man also wants the same thing in their life. Yabona la ndlela ayiyo The way that she London is izowuchithwa lo nomtshado mawungabikho. is destroying this marriage not to happen. Xa uthethe emlonyeni uphikisana nomuntu oyindoda, Speaking back and forth with a man, umenza uyike uphila nawe ezinkosikazi. make him to a Yes, person. man of Uyacinga God. uba uphila le life ubomi bam bonke. You are thinking that Yes, man of God. Ezuthetha tata wam utshilo usisi naye. Uthi indoda yakhe ithe anow yemngena emtshatweni nawe nje. Yes. A man said that you can't go in marriage with her being like this because of this thing of Make men nyawo chatting zakho. back and forth. La moya wohlulakele That mkhonzi. spirit is Go defeated. and develop i-character right. Go and develop the right La character. moya wohlulakele. That spirit is Go and defeated. develop isimilo Go and esi-right. develop the right Take your time character. and pray. Qhwaba izandla ubulele Take uba your time and usiyafana. pray. Father, siyabulela in the name of Jesus.